Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad nawi, ad neqqim kra n tegnatin yid-wen akka, wid i d-yettwalin akka srid, wid i d-ikecmen tura, wid itteddun ad d-kecmen, wid ara iwalin la vidéo-yakini mbeɛd. Ass-akini, d acu i ara d-nawi? Ad d-nawi tamezwarut ɣef isallen ineggura i d-yeffɣen deg waddal, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, une grande partie fell-as. Diɣenni ad d-tili tegnit anda ad nesqerdec tilufa bac ad nexẓer amek ara nexdem bac ad nessiweḍ imahat ad d-nekki, axaṭer mačči d nekkni kan, ad d-nekki di leqdic usdukel imsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK, axaṭer ttbinen-d am wakken bḍan, kul tama ar wanda tjebbed, kul tama amek i tessuqam, i tesqejjim i tayeḍ. Donc, nenna-yas imahat d lweqt ad nseyyi, ad nesdukel les supporters au moins, ad sɛun des règles anda amek ara qqimen, amek ara bedden ɣer tama terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, anda kul yiwen ad d-yawi awal-is ɣef waya, d acu i ilaqen, amek i t-ttwalin. Donc, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, d wagi d le sujet n wass-akini, qqimet-d yid-neɣ, ad nebdut s isallen, umbeɛd ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-tawim ṛṛay-nwen, amek i ilaq ara nesdukel les supporters, ladɣa di les réseaux sociaux, axaṭer dinna i yella cwiya yir awal gar tama d tayeḍ, ilaq ad yeḥbes wayakini. Tura d lweqt, ilaq ad t-neḥbes wayakini. Amek ara nexdem? Kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is ɣef temsalt-akini. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nebdut isallen. Ad d-nebdut isallen s tteswira-yakini i d-yeffɣen tura akka, acḥal ayakini, waḥed n 11 dqayeq-ayakini i d-yeffeɣ tteswira-yakini i d-yewwḍen dihin di Lmerruk, anda tettheggi terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel bac ad d-ikki i temlilit nettat akked le FAR, donc, n Lmerruk, dihina, d timlilit ara d-yilin azekka, n wass n ssebt, 16 tuber, ad d-yili gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt agi n Lmerruk, ilmend n wass wis sin, neɣ le deuxième tour préliminaire n la Coupe de la CAF. La Coupe de la CAF i tella tikka deg-s ilindi terbaɛt n la JSK, mi tessaweḍ ɣer la finale, taggara texṣer nettat zdat n Raja de Casablanca di le Bénin, di Cotonou, sin yiswiyen ɣer yiwen, malheureusement. Donc, ass-akini, neɣ azekka, neɣ tikkelt-akini diɣenni, ad d-temlil la JSK akk d terbaɛt n Lmerruk diɣenni, takini, donc, d terbaɛt le FAR, l'association sportive FAR, Force Armée Royale, normalement. n Lmerruk, i d-innulfan deg useggas 1958. Attan tura deg umkan wis 9, deg umkan wis 9 di tilɣuɣa n tmurt n Lmerruk, twexxer par rapport à yilindi. Attan turar xemsa temliliyin i tilɣuɣa, terbeḥ yiwet, texdem sin, tlata les matchs nuls, u texser yiwet. I tilɣuɣa n Lmerruk, ɣef uqerruy n tilɣuɣa d Lwidad n Casablanca. Attan deg umkan amezwaru s 13 tneqqiḍin, terbeḥ rebɛa temliliyin, texdem un match nul. Ma d Raja de Casablanca, nettat tesɛa 12 tneqqiḍin, attan deg umkan wis sin, terbeḥ rebɛa temliliyin, texser yiwet. Donc, tarbaɛt-agi n les FAR ur tejhid ara mliḥ. D acu ilaq leḥder quand même, tarbaɛt n la JSK, ula d nettat tmodifié complètement, tbeddel complètement, mačči d tinna n yilindi i yuraren am taggara n teqbuct n la CAF. Lketṛa imyuraren ruḥen, azal n 11 imyuraren principaux n terbaɛt n la JSK i ruḥen. Umbeɛd yella-d un recrutement, qqaren-d lɛali-t, texdem-it tnemhalt iɛeddan n Crif Mellal. Qqaren-d lɛali-ten yimyuraren akini, tura d nutni i yungajin di la CAF, donc d nutni tura ara iqablen tilufa azekka. Donc, voilà, ad d-tili temlilit deg unnar iwumi qqaren Mulay Ɛebdellah, d yiwen n unnar lɛali, akka d-tettwalim tteswira-yakini, nniɣ-awen teffeɣ-d tura akya, ḥseb acḥal n ddqayeq uqbel. Donc, annar-akini semman-t ɣef yisem le prince Mulay Ɛebdellah. Fetḥen-t deg useggas 1983, yezga-d yiwet tama n Rabat, au sud-ouest, yettawi 52 000 imekwan n wid yemferrǧen. Donc, voilà, tarbaɛt qqaren-as Association Sportive des FAR, le complexe akini, dɣa annar akini qqaren-as isem-is n ṣṣeḥ, complexe sportif Moulay Abdallah. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef terbaɛt akini, les FAR n Merruk. Timlilit ad d-tili azekka, normalement, ad d-tili, ad d-tɛeddi di tiliẓri neɣ tilivizyu Rriyaḍiya 3, di tiliẓri n Lmerruk, anda tzemrem ad tettwalim dinna. Normalement, akka i d-yeffeɣ usali, akken t-id-nnan. Ass-akini, la JSK, akka tettwalim, donc, rzan ar dihina bac ad heggin iman-nsen à l'heure du match, donc, dihina di Lmerruk. Bien sûr, uqbel aya, tella-d une réunion ṣṣbeḥ-akini de coordination. Yella diɣenni ayen atni contrôle PCR, xedmen-as un contrôle PCR, u diɣenni xedmen une balade ṣṣbeḥ, les joueurs, akka i d-tettwalim di ttṣawra-kini i d-yeffɣen sɣur la communication n la JSK, akka tettwalim Ben Sayaḥ ar tama n Sṭembuli. Dagi tettwalim d imḍebbren n la JSK yerzan d imyuraren ar dihina. Dagi d imyuraren atnad xeddmen un échauffement dihina neɣ ttazzalen. Dakini, c'est la réunion de coordination i d-yellan. Dakini Sṭembuli yettbin-d anda xedmen contrôle PCR. Voilà, bac timlilit ad tɛeddi, ncallah, akken iwata, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ sɣur la JSK, nnan-ak imḍebbren n les FAR stqeblen-d akken iwata tarbaɛt n la JSK. Akken diɣenni la représentation diplomatique n tmurt-nneɣ dihina, mačči d imḍebbren, teẓram yella weɣbel gar-aneɣ akk d Lmerruk. D acu, wid yellan dihina qeddcen ɣef les intérêts n tmurt n Lezzayer, bien sûr, stqeblen-d la JSK akken iwata diɣenni, akka i tt-id-tewwi la JSK di la page provisoire-ines, la page officielle provisoire-ines. Donc, voilà, tura kullec ihegga i temlilit uzekka. Normalement, uqbel ad ruḥen, llant des déclarations n kra n yimyuraren akked imḍebbren, anda gar-asen Yazid Yarican, yenna-yas, nekkni ad nruḥ ar dihina, bien sûr, bac ad d-nawi agmuḍ lɛali. D acu ugmuḍ? Ncallah d rrbeḥ, ad d-terbeḥ dihina terbaɛt n la JSK, ma ulac akya, ad d-tawi match nul, umbeɛd d akini ad tɛeddi ar le tour i d-iteddun. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nawi dans l'immédiat ɣef temlilit akini n la Coupe de la CAF pour la JSK. Ur nettettu ara diɣen i tamurt-nneɣ tella terbaɛt nniḍen ara d-yekkin di la Coupe de la CAF. Nettat terza ass-akini, terza ɣer la Mauritanie, anda ad turar d yiwet n terbaɛt iwumi qqaren Concorde. Concorde akini d yiwet n terbaɛt yesɛan, uraren dihina di la Mauritanie, championnat-nsen, di tilɣuɣa-nsen, uraren sin les matchs. Donc, attan d wid nettat ur teǧhid ara mliḥ apparemment, donc texdem un match nul et une défaite. Donc, tesɛa un point di tilɣuɣa tmurt n la Mauritanie. La JS Saoura, donc, i yuraren, ara yuraren d Concorde, tarbaɛt akini Concorde, rzan imyurar-ines ɣer dihina, ɣer la Mauritanie, rzan nutni akked terbaɛt n l'Entente de Sétif, donc, l'Entente n Sṭif, nettat ad turar d yiwet n terbaɛt iwumi qqaren Nouadhibou, Nouadhibou, akka i s-qqaren, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, timlilit ad d-tili s lazekka waqila, ɣef 4 n tmeddit. Ma d takini, JS Saoura Concorde, ad d-tili ɣef 6 n tmeddit azekka. Voilà. Tella terbaɛt nniḍen, terbaɛt nniḍen i d-ittekkin i les compétitions africaines, takini d CRB. CRB nettat terza ɣer la Côte d'Ivoire, anda ara telɛeb d terbaɛt iwumi qqaren l'ASEC Mimosas. Ad uraren tikkini ass n lḥedd ɣef 5 n tmeddit. Donc, l'ASEC akini attan d tis snat i tilɣuɣa n tmurt n la Côte d'Ivoire. Uraren ar tura 12 temliliyin, 12 matchs joués déjà. L'ASEC akini terbeḥ setta temliliyin, texdem quatre matchs nuls, u texṣer snat temliliyin, tesɛa 22 tnuqiḍin. Voilà, la Ligue des Champions, d takini, donc, l'ASEC Mimosas, CRB, akked Nouadhibou, l'Entente de Sétif. D tikini i d timliliyin ara d-yilin akka ass lḥedd. Ma d la Coupe de la CAF, akka wen-id-nniɣ, la JSK nettat akked les FAR, akked la JS Saoura, akked Concorde. Voilà, donc, ad d-ilint temliliyin akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka ɣef temlilit akini n les FAR. D acu nniḍen i nezmer ad t-id-nernu? Balak ad d-smektiɣ kan tarbaɛt n la JSK, nettat mazal ur tebda ara tilɣuɣa. Rzan ar dihina ɣer Lmerruk, ilmend temlilit akini, azal n 36 yemdanen, gar-asen 20 yemyuraren, wiyiḍ d wid iqeddcen akkit ɣef la JSK, ɣef yemyuraren akked yimḍebbren i yeddan ar dihina. Twalam ɣef uqerruy-nsen Yazid Yarican, aselway n la JSK, akked diɣenni d yimɛawnen-ines, Mass Ziani, Racid Azwaw akked Ali Bouzid, nwala-ten di tteswira i d-yeffɣen ass-akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi. Donc, nenna-d le match, il sera télévisé. Voilà, grosso modo, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit akini. Balak ad d-nesmekti kan belli tarbaɛt akini n Rabat, donc tennulfa-d deg useggas 1958. Voilà, globalement, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef terbaɛt akini. Nettkemmil ad d-nawi ɣef wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Akka, wen-d-sekneɣ ttṣawṛ akini i d-yeffɣen sɣur terbaɛt la JSK di la page officielle ines provisoire. Donc, akka d-tettwalim dakini d ttṣawṛ anda ttheggin deg unnar akini umi qqaren Mulay Ɛebdellah. Voilà. Dakini tettwalim amek tigi ttṣawṛ i d-fkan akka tameddit akini ur ttbinent ara mliḥ. Balak, voilà, ad tent-id-nqeɛɛed. Voilà, tura akya i d-ffɣent, donc, voilà, ttheggin dihina ad xedmen un entraînement à l'heure du match, xaṭer ad uraren akken teẓram ɣef 7 tmeddit. Voilà ttṣawṛ, surfet-iyi, ad tt-id-qeɛɛdeɣ akkagi, ttṣawṛ i d-yeffɣen akkagi ass-agi, Ben Ɛebdi yettiri dakini. Voilà. Voilà. Ad nwali akk ttṣawṛ akini i d-fkan. Voilà. Ttṣawṛ imyuraren n la JSK dihina deg unnar n Mulay Ɛebdellah, akka d-tettwalim. Voilà, dakini c'est un entraînement en groupe, akka d-tettwalim dakini. Voilà, neḍmeɛ quand même ad d-awin agemmuḍ lɛali dihina di Lmerruk. Normalement, ils sont gonflés à bloc, akken qqaren, imi ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, ula d Yazid Yarican ipromi-yasen waqila, mais Ur d-neqqar ara kullec, xaṭer wwin-t-id di les réseaux sociaux, kul yiwen amek i d-iwwi ɣef temsalt-akini. Voilà, d wagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temlilit-akini. Tzemrem i tura, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal ɣef le sujet-nneɣ i fi nebɣa ad d-nawi. Mais en attendant, nettkemmil ɣef temlilit i d-yellan ass-akini, tarbaɛt nniḍen, tarbaɛt tis snat n la JSK, tin yeqqimen dakini, qui n'est pas qualifiée pour la Coupe de la CAF. Teẓram acuɣef, teḍra-d ayen d-yeḍran di la JSK deg unebdu-yakini. Donc, ass-akini tella-d yiwet n temlilit, un match amical gar la JSK akked terbaɛt n le MOB, akken tettwalim dakini Murad Karouf, ancien entraîneur adjoint dakini n la JSK. Netta tura Idir Crif. Azul, azul. Semmeḥ-iyi kan dqiqa, semmeḥ-iyi dqiqa. Ḥebseɣ la musique. Azul. Azul fell-ak, salam ɛlikum. Azul, lɛeslama. Lɛeslama-k, aniwa? Allah yesselmek. C'est la première fois d-siwleɣ. Eh ben, Yidir si Alger. Lɛeslama-k. Aniwa, aniwa? D Yidir, Yidir si Alger, Ɛin Benyan. Yidir si Alger, Ɛin Benyan. Lɛeslama-k, oui, oui. Voilà, exact. Allah yesselmek. Oui. Ça fait plaisir, c'est la première fois d-siwleɣ. Eh ben, mreḥba yes-k, aql-aɣ da, ad k-id-nsel. Voilà. Acḥal, nɛam ak lxir, acḥal tabaɛeɣ-k, ɛla kulli ḥal, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Eh ben, ṣaḥa, ayen i txeddmeḍ i lkal. Merci beaucoup, ça nous encourage. Juste, ssawleɣ-d pour la première fois, bac ad iniɣ, les supporters n JSK lkal, lazem ad ilin l'union zfir l'équipe. Oui. Ncallah ad nerbeḥ. Ncallah. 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 Il faut être derrière l'équipe, ilaq tura, c'est vrai, yella-d lweḍɛ ayen d-yellan, yessawḍen tarbaɛt la JSK, am wakken tesɛa snat trebbuyaɛ, yiwet lǧiha, tayeḍ lǧiha, mais tura nekkni d tarbaɛt yiwet, d les circonstances kan i ixedmen akkagi, mais nekkni ilaq ad nettwali imyuraren akini, am wid yellan uqbel, am wid i d-wwin la direction akini tajdidt, ilaq ad ten-nettwali d imyuraren-nneɣ merra, tarbaɛt la JSK, ur ten-nettxezzir ara avec un regard différent. Ilaq ad ten-nessuteni. Nekkni ur ilaq ara akk ad nettqellib ad nesseɣḍel amyurar n la JSK. Daymen ilaq ad nbedd ar tama-nsen. Neɣ d acu i twalaḍ keččini? Tout à fait d'accord avec toi. Tout à fait d'accord. Lḥaǧa, oui. Nekki, je suis pour l'union. Voilà. C'est la première fois, j'ai presque 50 ans. Allah ibarek. Ulac yiwen lweqt asmi lliɣ d ameẓyan, lliɣ déplacé-aɣ, oui, JSK. Tura ɛla kulli ḥal, ṣafi waḥed n 5, 6 ans. Oui. Ttruḥuɣ ara. Oui. Yani, pour être sincère, ttruḥuɣ ara ɣer stade, mais j'ai suivi la JSK partout. Oui. Deg idammen-nneɣ, ça fait mal au cœur, mais, oui, les supporters n JSK de ton cœur, c'est pas juste et c'est pas pour l'intérêt de la JSK. Amek ilaq ad nexdem bac ad neǧǧ les pages akini sur internet, les réseaux sociaux, ad ttawin lhedra lɛali, au lieu ad ttqejjimen tama d tayeḍ, axaṭer tura ma tefra gar les supporters, ciṭuḥ ciṭuḥ, ad tefru même gar yimḍebbren, wid iɛeddan, wid d-yewwḍen, wid d-iteddun. Ilaq ad nlungaj cwiya tegmat n waygar-aneɣ, neɣ xaṭi? Wallah, ɣir, nniɣ-ak tout à fait d'accord avec toi. Surtout, ouais, surtout, j'ai jamais pensé ad d-yaweḍ lweqt anda les supporters n JSK ad bḍun akka en deux, ɛla ǧal, oui, pour, oui. C'est vraiment que je vois, iqerḥ-iyi wul-iw ma ad hedreɣ akka, wallah, iqerḥ-iyi wul-iw. D ṣṣeḥ. C'est parce que balak, C'est parce que balak qqlen les supporters, ula d nutni keččmen i temsal la gestion, wama ǧǧan la gestion i yimḍebbren. Trop, trop, on dépasse nos limites. Voilà. Il y a pas lieu ad nmil ar tama neɣ tama nniḍen. La gestion d ccɣel-nsen, kul yiwen i s-yefka lḥeqq-is di la SSPA. Nekkni, c'est l'équipe. Ilaq ad tt-nettwali d lɛali-tt, ilaq ad d-awin les joueurs lɛali. D waki d l'essentiel, plus ilaq ad ssalayen diɣenni ilemẓiyen i yellan i l'équipe, former l'équipe, ad ten-id-ssalayen diɣenni, akken ad sɛun lqima-nsen. C'est tout. Ayen nniḍen, les questions de gestion, idrimen, wi d-yewwin idrimen, neɣ winna mačči d ccɣel-nneɣ. Tura, nekk amek i ttwaliɣ, en tant que simple supporter n JSK. Oui. J'ai le droit ad d-iniɣ, neɣ ad d-fkeɣ ṛṛay-iw, neɣ ad d-fkeɣ. Mais il y a toujours, ini-as Meɛṭub ad yeɛfu Ṛebbi fell-as. Oui. Ini-as xas ketren leɛyub, ciṭuḥ-nni n leqder yella. Il faut se limiter. Oui. Ur nettaweḍ ara ad toucher une personne, neɣ ad s-iniɣ wihin yelha, neɣ wihin diri-t, neɣ wihin akka, neɣ wihin akka. D ṣṣeḥ. Axaṭer ad k-iniɣ yiwen umeslay. Kter lhedra tettawi-d lexsara. Absolument. Tura, tella yiwet n temsalt. Ad nehder asmi llan les problèmes. Bon, tu as pris position de wagi, umbeɛd nekk j'ai pris position de l'autre personne, ttwaliɣ akka, ttwaliɣ. Mais une fois tefra, c'est la JSK qui prime, c'est la JSK i yellan sufella-nneɣ, tinna ijebden ilkel, nettu, tura wa supporter ara, inchallah ad texser, ki yuqa akka. Ur ẓriɣ ara, on n'a jamais vécu, nekkni cfiɣ di Tizi Uzzu, ad marki lbit, ad netteɣlay, nettneṣraɛ, d imeṭṭawen, d irgazen, d imqeddamen. D acu, d acu, anda wwḍen? C'est pas normal tout ça. Bien sûr. Mais j'ai rien compris, hein. Les derniers moments-ini, aql-in akken i qqaren imenza, bajwaɣ, ṭṭalayeɣ, qqimeɣ, wehmeɣ. La, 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 d ṣṣeḥ, ad tettweḥdeḍ, amek i ssawḍen ad yessiweḍ yiwen ad imenni ad terbeḥ terbaɛt, dɣa ad texṣer terbaɛt. Wi d-qqar tḥemmleḍ JSK. Smeḥ-li, a gma Meɛzuz, tḥemmleḍ la personne. Absolument. Une personne. Mais ad tawḍeḍ anda din iṭḥen. Nekk yiwen lweqt, ad texṣer JSK ur setteɣ ara. Ur setteɣ ara imensi. Deg uxxam-iw ur d-heddren ara didi. Ma ad kecmeɣ, ad d-aseɣ deg lestad, ad d-aseɣ, cfiɣ amɣar n baba, yeɛfu Rebbi fell-as, iɛac presque 100 ans, yeɛfu, iṭewwel leɛmer-ik. Ma ad kecmeɣ, ad s-yini tixert-as, yusa deg Tizi Uzzu, ad xesren Leqbayel-nni-nsen. Iqqar-iyi-d akken, Leqbayel, j'étais un peu jeune, ɛla kulli ḥal. Alors, quand même, quand même, cwiya, gma Meɛzuz. Yewweḍ-d lmatch, mazal, kda. Non, tura, anta l'intérêt de la JSK, inchallah, ad nawi la Coupe d'Afrique, inchallah, ad nawi championnat, kiki, sinon les supporters n JSK heddren. Mais il y a autre chose. Ur tettexiste ara tamɛayt-agi deg les supporters n JSK, ana deg ccerq ɣer lɣerb. Anda i tebɣiḍ terriḍ. Ini-as Meɛṭub ad yeɛfu Rebbi, anda yella uqbayli, ad t-neqsed, ad t-nesseḥḍer. Ur qebblen tigi. Ur qebblen, ur qebblen. A timɛayin, acu d annect-a tura? Absolument. Sefsit leɛqel, a sidi. Sefsit leɛqel, JSK. Ma tejbed ɣer zdat, win i d-yusan yexdem leqwam di JSK, lɛeslama-s yis. Nekk akka i ssneɣ. Ma yessexṣer wayen, la direction i d-yusan akka, yini, ma sxeṣren, ma azekka, ad s-nini sxeṣren, yerna s wawal, s wawal, ma quand même, ya xu. Tixret-as ad xedmen, akken i nṭaxer i umenza, akken i wacu, yiwen lweqt, j'étais, les dernières années de Muḥ Crif, on était contre tous les supporters n JSK, ur d-yettawi ara les joueurs. Oui. Tura, tebɣam ad tuɣal JSK la formation. Non, JSK, nekki, je la vois am Real Madrid, am les grands, teqqarem un grand club, ya xi, un grand club, ur yettɛassa ara. Tura, mi nulfa-d yiwen deg les jeunes, ad t-id-nessali lɛeslama, mi nwa nexdem la formation, nekkni d les titres, chaque aseggas nettɛassa les titres, a gma Meɛzuz. Absolument. Nekkni d l'équipe n les titres. Nulfa-d bac ad nawi les titres, JSK. Absolument. Ẓriɣ ara ma tesliḍ, ẓriɣ ara ma tesliḍ s le projet-nni, la CAF akked la FIFA, anda bɣan ad xedmen un championnat africain des clubs. U nnan-ak, le projet-agi-nni, il sera doté d'un financement annect-ilat. qui va permettre i les équipes-nni ara d-yekkin, comme la JSK, comme, parce que mačči akkit, c'est-à-dire quelques clubs par pays akkagi, les meilleurs de l'Afrique, ad sen-xedmen un championnat. Nnan-ak, il y aura beaucoup d'argent. Acuɣef? Bac akkenni les meilleurs joueurs n l'Afrique ara yetturaren i trebbuyaɛ-akini. Ad sɛun idrimen i s ara d-sawin imyuraren. Voilà, les joueurs. JSK, ça a toujours été comme ça. Les meilleurs joueurs leɛben di JSK. Voilà. Les meilleurs joueurs leɛben di JSK. Deg asmi d-nekker nekni akka, les meilleurs joueurs leɛben deg JSK. Tura ma yella tfehmeḍ, ur ẓriɣ ara nekki d acu tamɛayt-agi. Nekki je suis pour la nouvelle direction-agi, ahni ɛin Rebbi, ncallah ad seggmen taluft, ncallah ad salin JSK, win, mačči X neɣ Y, win yebɣan yusa-d, asmi d-yusa-d, win yebɣan yusa-d, l'essentiel yerna wayi. Entre parenthèses, nekki, je garde de bons souvenirs lwaḥid di Yarica. Nti, d aseggas-nni yella Ibusi, Allah yerḥmu, nti d win Belɛemri, nti d win Duxan, nti yeḥfeḍ quand même Dda Muḥ Crif, Allah yerḥmu. Yeḥfeḍ fell-as cwiya, tixef-as ad yexdem, iḥemmel JSK, tixef-as ad yexdem, une fois tfuk l'année, ad t-nḥaseb. Ma yella kra yessexṣer, ad s-nini yessexṣer-d, ma yella yexdem leqwa, ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est comme ça qu'on fait. Absolument. Akken i s-nexdem i umenzu, i wayeḍ, i s-, Absolument. Nekkni tura nuɣal deg Alger, qqlen tmesxir, ssineɣ les supporters n Muludya, d l'USMA, d isem-is, واش بيكم، واش صرالكم، كل نهار تمعيت، d acu lɛeǧb-ayi tura? Oui. J'ai rien compris, nekki. Alors, nekki, je demande aux supporters n JSK, en tant que supporter n JSK, snefsit leɛqel akken i s-yenna. Oui. C'est JSK d tiyaḍ ijemɛen. D aya kan i ɣ-d-iqqimen nekni s Leqbayel. Absolument. Jemɛeɣ JSK. Nekki, je suis d'origine d aqeṣriw, n Leqṣer, n Bgayet, nekki. Xyar nnas, xyar nnas. Allah iṭewwel ɛemrek, a gma. Ini-as, tsemma zeɛma, mačči, et en plus, je suis né ici à Alger. Oui, oui. Mais isem-iw icaṭ, ssnen-iyi, nniɣ-ak isem-iw Yidir, j'ai, surtout les années-nni anda i tella, les années 90, les années, oui, oui, anda i nettdéplacer JSK, vraiment, on a vécu. Mais c'est une fierté. Déplacer aṭas. Mehbul kečči wala, deg lḥuma n Si Muḥemmed, uqsim billah, cuf, ma texṣer JSK, yakk ttqelliben fell-aneɣ. Surtout nekkini d ayen. Alors, tura, ad nefk aɛekkaz bac ad ɣ-wten, c'est pas normal, tout ça. Ilaq ara, d ṣṣeḥ. Naɛam, ilaq. Ilaq ad dduklen, ilaq. Tadukli, mas, tadukli d tin yettruẓen iḍelli, ini-as Lewnis Ayt Mengellat, di ṭṭul Rebbi leɛmer-is, ini-as lqella n tezmert, s nnif sseɣrasen ula d ssnasel. Neɣ akka i s-iqqar. Oui, oui, d awal lɛali. Mala, sɛu cwiya n nnif, ad nesɛu cwiya n nnif, JSK-nni-nneɣ, ad nṭegger kullec à côté. C'est l'intérêt de la JSK qui prime tura pour l'instant. Semaine i d-iteddun ad nebdu championnat. Oui. Tous derrière JSK. D wayi d l'essentiel, d wayi d ṣṣeḥ. Absolument. Ma ɣelṭeɣ, astaɣfirullah. D awal lɛali, wallah, d awal lɛali. Tanemmirt. Ṭwel ɛemrek, kečč d lɛali tafeḍ, ncallah. Tanemmirt tameqqrant. Akka. Merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Voilà. D acu ara k-d-iniɣ, Dda Muḥend Saɛid? Nekk ur ṭwileɣ ara fell-ak, balak ahat ad yebɣu ad d-ihder ḥedd neɣ ad yebɣu ad d-ilaɛi ḥedd. Oui, balak, maɛlic, ma yella kra ad d-ternuḍ, rnu-t-id, y a pas de problème. Non, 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 ncallah ad nerbeḥ nekkni, ncallah ad nerbeḥ, d aya. Nekki d aya, c'est tout ce que je demande. Ncallah ad nerbeḥ, ad nruḥ ɣer les poules, ad kecmen les joueurs-ayi ijdiden i d-rnan akka en nouvelle direction, ad nruḥ lɛid, nekkni تاع les titres, nekkni les titres. Absolument. Mačči figurer neɣ awḍeɣ la finale ad txesreḍ neɣ tihin. Nekkni تاع les titres. Ulac aseggas ur nwala. Icaṭ acḥal tura deg 2008 ur nwala championnat. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Deg 2008. Aql-aɣ 2021. 13 n sna. Oui. Acu n leɛǧeb-ayi tura? Ayɣer ad nawi titre-ayi? Mais titre-ayi ad ikmaṣi sin, nekkni s les supporters. Ad tili l'union derrière l'équipe. Ad nawi titre, ncallah. Ad nلعب la Ligue des Champions, ad nerbeḥ. C'est ça, JSK. Absolument. C'est sa force, JSK, la force ines, c'est ses supporters. Ma rẓan les supporters, wa azgen akka, wa di, tewweḍ anda supporter n JSK ki qqar, ncallah ad texṣer JSK. Leɛǧeb-ayi. Walaɣ tura le Top Chat dakini, Une certaine Hakima Kima. Nniɣ-as-d, répondiɣ-as, nniɣ-as a weltma. Là, c'est malheureux. Nekk répondiɣ-as-d, xsara ɛlik a weltma. Ih, vraiment, ad ihdu Rebbi lɛebd-is u xlaṣ. Voilà, ncallah, ncallah. Akka. Ncallah, ad nerbeḥ a Dda Muḥend Saɛid. Ncallah, tanemmirt-ik a Yidir, merci beaucoup. Tuɣal-d akka i tikkelt tayeḍ bac ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Wallah, ça fait plaisir ad t-suiviɣ même ṣṣbeḥ zik, mi ara d-kkreɣ akken, ad d-kkreɣ lefjer, ma ad k-ẓreɣ akken, ça fait. Ah, très bien, ṣaḥa waldik. Ḥemmleɣ les anciens, l'ancienne génération. Oui. Alors, je vous respecte énormément, a Dda Muḥend Saɛid. Ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt-ik ula i kečč, ad k-iwefeq Rebbi. Ṣaḥa, merci. Aya. Aya. Salam alaikum. Beslama. Ṣaḥa, bonne nuit, salam alaikum. Aya. Ɛla xir. Ṣaḥa, au plaisir. Nesla-d i Yidir, donc, di Ɛin Benyan i d-issawel, asawaḍ ɣur-wen, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tilim kac ḥaǧa, awal ɣef wamek ara neḥbes lehlak-akini n les réseaux sociaux, n yir awal gar tama d tayeḍ, c'est des campagnes, kul yiwen yekkat deg wayeḍ. Nekk décidiɣ ad ḥebseɣ deg wass-akini, menɣir ayen d-nniɣ akkit uqbel, ɣef kra i yekkaten bac ad sɣeḍlen la chaîne neɣ ayennat. Deg wass-akini ad ḥebseɣ, ur sen-ttarraɣ ara, akka ayen yebɣu yini-d yiwen, ur sen-ttarraɣ ara, bac ad nessenqes la tension akini. Anwi d-issawalen? Azul, anwi d-issawalen? Lɛeslama-k. Allô? Allô, oui, lɛeslama. Azul fell-ak a gma Ɛsama Nwal, salam ɛlikum. Lɛeslama-k, anwi d-issawalen? D Salim si Tizi Wezzu, seg Unnar Amellal. Salim, Tizi Wezzu, deg Unnar Amellal. Lɛeslama-k a Salim, amek i tettiliḍ, ça va? Allô? Oui, oui, ad k-in-selleɣ. Est-ce que tselleḍ-iyi-d kečči? Allô? Oui, oui, ad k-in-selleɣ, ad k-in-selleɣ. Selleɣ-ak, selleɣ-ak-in a Salim, nekk selleɣ-ak-in, sellen-ak-id akk wiyiḍ. Ẓriɣ acuɣef i k-ixṣer le système, neɣ normal. La connexion, elle est bonne, y a pas de problème. Donc, asawaḍ ɣur-k, ma tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ, ad d-tiniḍ awal, y a pas de problème. Voilà. D acu ara d-nini? Donc, llan wid i d-ittekkin di Top Chat, ur ilaq ara yir awal. Akka ttwaliɣ, Muqdad, ur ilaq ara fell-ak ad d-tawiḍ yir awal am winna, ur yettɛedday ara, ur ilaq ara. Donc, nettkemmil asawaḍ ɣur-wen. D acu kan tura, ad nuɣal balak ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Anwa i d-issawalen? Anwa i d-issawalen syaki? Azul. Azul. Azul, lɛeslama. Dda Muḥ Saɛid. Lɛeslama, anwa i d-issawalen? D Ɛmer si Ɛin Ɛǧa. Ɛmer di Ɛin Ɛǧa, lɛeslama-k a Ɛmer. Ça va? Labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. Ad k-iniɣ, a Dda Muḥend, ad k-iniɣ belli nnuba-inek teɛjeb-iyi aṭas, deg-s l'objectivité, yeɛni ad k-encouragiɣ bac ad tkemmleḍ deg ubrid-agi. Ad k-iɛuzz Rebbi, aql-aɣ nettkemmil, tant que nezmer. Ṣaḥit, ṣaḥit, Dda Muḥend Saɛid. Amek i qqaren nekkni, tant que nezmer. Mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9, alamma neɛya. Voilà. Maɛlic, maɛlic. Principe. Wallah, c'est un plaisir. Yeɛni, c'est un plaisir. Eh ben, merci. Aṭas les chaînes vidéo, sɛant ara meḥsub le professionnalisme, c'est des jeunes, ils manquent d'expérience. Oui. Meɛna, mais c'est pas le cas n la chaîne-inek, lḥemdullah, yeɛni, deg-s l'objectivité, deg-s ad teqbel ṛṛay-agi u ṛṛay n wayeḍ, absolument. Telha. Absolument. Quoique, aṭas timiwin nniḍen ur beqqunt ara akka, ilaq ad tiliḍ yid-sen neɣ ulac d aɛdaw. Eh, llan kra akkenni, llan ilaq ad tmileḍ, mu tmaleḍ ara, ça va pas. D ṣṣeḥ. Yernu il faut accepter la situation-agi, ad nqebl, ad nqebl le fanatisme, ad nqebl kul ḥaǧa, yeɛni, absolument. Wid yellan modérés, merḥba yes-sen, wid yellan des fanatiques, nqabel-iten, akka i d ddunit. Absolument. Non, tura. Acu ma ad d-iniɣ kan a Dda Muḥend Saɛid yiwen wawal ɣef JSK. Oui, ad ssawaḍ ɣur-k. Oui, ad sen-iniɣ meḥsub xas ad texṣer lmara-agi, ilaq ara nefqeɛ, ilaq ara ndésespérer, ilaq ad nili cwiya objectif, neẓra belli aṭas les problèmes i tɛac JSK ussan-agi, ilaq ara bnadem ad s-iniɣ, ah, atan texṣer, atan dayen la fin du monde, atan, il faut s'attendre à ce que la JSK va s'éliminer, mais ahat ad tqualifier. Ma tqualifier, on a rien, kima nqulu, c'est un bonus. Absolument. Ma tqualifier ara, il faut pas ad ndésespérer, ilaq ad neǧǧ la direction-agi tajdidt, ad neǧǧ l'équipe akk lweqt, si ar zdat, balak ad yili lxir, ncallah. Yernu la coupe, la CAF-agi, mu nettu ara, yella yiwen lweqt, la JSK elle a refusé de jouer la CAF, axaṭer ur tesɛi ara aṭas meḥsub lfayda. Oui, oui. Kra n lweqt akken, i lweqt n Ḥennac, i t-irḥem Rebbi. C'est-à-dire, tella lexsara, les déplacements d winnat, meɛna lmedxul ulac, donc, lmedxul ulac, yernu lqima-ines azal-is ur tessaweḍ ara rrbeɛ n Champions League. Oui, oui. Axir ad tiliḍ, absolument. Oui, oui. Akka, ilaq, d ayen bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, ad k-encouragiɣ ad tkemmleḍ, u lḥemdullah, yeɛni, merci beaucoup. Telliḍ bxir, ɛla xir, u ruḥ d wayeḍ. Ɛla xir, u Allah yessahel ula d keččini, tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Y a pas de quoi. Aya. Aya, akka. Au plaisir. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Donc, akkagi, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, qrib ad nxedmet tasaɛet. C'est le moment ou jamais, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tekim di tedwilt-nneɣ, ad d-tinim ṛṛay-nwen. Nniɣ-awen tilɣuɣa ad tebdu ass n lǧemɛa yaki zdat-neɣ, donc le 22 octobre, s yiwet n temlilit avancée en quelque sorte gar Qsenṭina akked Wehran, CSC akked MC Oran. Umbeɛd ass n ssebt ad d-ilint temliliyin nniḍen. Timliliyin ara d-yilin NAHD akked l'USMA, RC Arba akked l'US Biskra, Lwidad n Tlemsan akked NC Magra, ad d-tili temlilit PAC akked Paradou, donc akked Cclef, ad d-tili temlilit, nenna-t-id déjà, donc takin ad d-tili ass n lǧemɛa, CSC akked l'MCO. Ma d timliliyin nniḍen, la JS Saoura akked le RC Relizane, reporté i wass n 2 novembre ara turar, c'est un match en retard, donc reporté comme un match en retard, ad turaren ass n wis 2 novembre, aggur-akini zdat-neɣ. Timlilit diɣenni n Sṭif akked Hilal Baladiyat Celɣum Lɛid, nettat diɣenni d timlilit ad tettwawexxer i wass 2 n waggur n novembre akka zdat-neɣ. Akk temlilit l'Olympique Lemdeyya d JSK ad tettwawexxer i wass wis 2 n novembre akini zdat-neɣ. Lmuludya d CRB, niqal c'est un classico extraordinaire, niqal programmé, premier match classico, taggara ad yettwawexxer ula d netta i wass n 2 novembre akini zdat-neɣ. Donc, ass n 2 novembre ad d-ilint rebɛa temliliyin en retard. Ma d ass wis 2 tilɣuɣa, anda ad d-tekki ula d la JSK, ad d-terzu Sṭif ɣer dakini. Donc, le premier match championnat n la JSK ad d-yili dakini deg unnar umenzu n novembre, gar la JSK akked Sṭif, l'Entente de Sétif. Timliliyin nniḍen ad d-ilint gar Biskra akked la JS Saoura, CRB akked CSC, Chlef akked Médéa, Magra akked Muludya n Lezzayer, l'USMA akked Larba, l'MCO akked Paradou, RCR Relizane akked Widad n Tlemsan, akked Celɣum Lɛid akked Nnehd. Tiki i d timliliyin n la deuxième journée uqbel tikini ad d-ilint ass n 29 d 30, 29 akked 30 tuber akini, mois d'octobre akini. Donc, tiki i d timliliyin ara d-yilin uqbel ad d-ilint temliliyin n, i s-qqaren, les matchs retard, ad d-ilin les matchs retard, aki i wen-id-nniɣ, xaṭer tirebbuyaɛ akini ad d-ikkint di la coupe, di les compétitions africaines. Voilà d acu i d-nḥawec akkagi ass-akini, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam, ma yella wi yebɣan ad d-issiwel, ma ulac ad yili newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal fell-as azekka. Ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal fell-as azekka, u ad d-nawi fell-as. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Nettkemmil, ma tebɣam ad tessiwlem, mazal ad nernu 10 dqayeq yid-wen. Ttawra-ki i d-tettwalim di Bni Mɛuc, lǧiha n Bgayet, anda, ɛla ḥsab akka la page Facebook Radio Soummam, i d-ixebbren belli la 19e édition de la fête de la figue n Bni Mɛuc tebda ass-akini, donc ad teqqim akka azal, ad teqqim arma d ass n 17 n wayyur-akini, donc normalement ur d-yeggri ara aṭas yumayen. Donc azal 136 les participants i d-yerzan i 48 lwilayat, 48 tɣiwanin n Bgayet, akked diɣenni sebɛa lwilayat nniḍen, anda c'est l'occasion mačči kan dɣa d ttmer neɣ dɣa mačči d lexrif neɣ d tazart, xaṭer la figue, voilà, i d-wwin dakini d ttmer, mačči d ttmer, bɣiɣ ad d-iniɣ d tazart, akka d-tettwalim yettṣawar akini. Donc win yebɣan ad yerzu ar Bni Mɛuc, ad d-tili la 19e édition akini n Bni Mɛuc, la fête de la figue sèche, hein, sèche, parce que tura tibexsisin fukent tura, hein, bac kan ad d-nessefhem belli tibexsisin fukent tura. Nettkemmil. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt akk i wid i d-yeqqimen yid-neɣ akkagi deg yiḍ-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ad d-nemlilit azekka, azekka ad d-tili temlilit n la JSK akked les FAR n Lmerruk. Neḍmeɛ ad d-tawi agmuḍ lɛali la JSK, ma ur d-terbiḥ ara, au moins ad d-tuɣal s match nul, bac akkenni ad yili ṭṭmeɛ i tuɣalin ara d-yilin ass n 24, normalement, n tuber akini, ara d-yili match retour gar la JSK d les FAR dakini, normalement, deg unnar umenzu n novembre. Donc voilà, d waki kan i zemreɣ t-id-awiɣ ass-akini, surfet-iyi. Donc azekka, ttiɛad, azekka, s la revue de presse Lmezwir, Umbeɛd la revue de presse, bien sûr, ad nerjut tameddit, ad netbeɛet la chaîne Riyaḍya n Lmerruk akken ad nwali timlilit akini. Neḍmeɛ, bien sûr, ad terbeḥ la JSK, neɣ au moins ad d-tawi match nul, akka t-id-nniɣ. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Voilà. Voilà, ar tufat, iḍ yelhan, tirga lɛali, anda ma tebɣum tilim. Tanemmirt-nwen.